Sraith picture ever a knee. Breoite Scoil. Ihe wine ag an dearú seachtaine, bhí ihe siamsaíochta agam le mo chairde ag glob ihe I lár na ceathrach. Bhí an crack a híntach. Ag dearú na híthe, bhí muid stiúcaí leis an ocras, agus thuaim muid go tíobh ag gúnal. Bhí grem le híthe agam le mo chara, an sin thuaim é bhála. An lá dar gion bhí mé tuirseach tréachta, ní ró mé abalta iarraí as mo leaba. Bhí mé ag follaint mar gheall ar an ihe bháil an muoich. Ní ró mé ag éirí dul ar Scoil, mar níor mhaithí mé ag geart ar charbí, ach ní ró trúi ag mamdú. Bhí na scrúdaithe ar tí tosnú, agus níor mhaith le mam go gail hinnéad. Thóg mé an bus ar Scoil agus ag stealú báistí. Thosí na scrúdaithe agus bhí mé mahí sa scrúdú tíreolais. Mhaithí mé go thuúfasach. Ní ró mé abalta an scrúdú a dhéanú ar charbí. Rinne mé mo dhíthal, ach ní ró mé an fáp ar a chréicnú. Ní ró mé abalta chur suas leis níos mó. Chur mé mo lámh suas agus dír mé ar an múinteoir dul amach, mar go ró mé ag straclais. Thuaim mé go dtí oifig an phríomhide, agus dúirt mé go raibh tinnas gile orm. Tháinig an doctor go dtí an Scoil agus scrúdaí sé mé. Dúirt an doctor go raibh nimhú bia orm. Dúrú liom fiú a bhála agus sos leapa ail. Bhí brón orm gur chail mé an scrúdú, ach, mar a dear an seanachal, is olcan gí nach siad an maid a ginne.